Patih bedak. Udah terus gini-gini dulu. Nyén ngalih praginané sebenarnya. Sampah. Mara aja ngodah sesuatu. Jangan dibutuh-butuh ini alih. Lah, pakai butuh. Coba lihat kakek Ladusing. Jero aku Ladusing. Dia adalah inspektur di film India. Ladusing itu polisi. Udah ngilu gedé. Itu udah pada gegean. Nah, ganti kumisnya kok kumis Ladusing ya. Nah, apa? Ya apa? Sengal. Iya. Si mancing-mancing pesekan, Pak. Lihat kumis Ladusing. Paman Ladusing, jangan pakai dua anak kecil, Paman. Anak kecil, Pak. Kecil, Upin Ipin. Tadi Upin Ipin. Tadi Upin Ipin. Lén. Hah? Tiang di belakang tuh kira-kira tuh. Konek ketakah ida. Wow. Heh, wow. Wah, iya. Adi kau jauh, ini mengenai nasi naik. Ini mengenai. Hai. Mana tuh? Masalah. Solah. Oh. Bani ngenekin apa? Terus jatuh lagi aja. Tuh, telu bulanan né ngiga jani jejak nah kayak gitu. Nah. Bes japang. Nah. Nongok. Oh, enggak. Ada tuh. Nongok. Nongok. Sing nawang nak tua. Ada benar, benar. Apa sih tawang? Maafkan dia, Paman. Nah. Begitu nak tua. Ya. Negak. Pang sing kadung gitu. Gitu. Aduh, saya sembarang sih. Hah? Oh ya, kita budak ini namanya. Ya. Ya. Letak cak itu apa? Sarang susah tuh. Asam urat. Hei. Bunga. Bunga. Mana dia? Iya. Panggil siapa nih? Oh, iya, iya, iya. Maksudnya? Siap. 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 Ini kita kena setrum sini. Setrum, ya. Bolong kan, no. Hah? Apa dia? Masih orang tu. Udan semawa. Boleh? Boleh ke? Ya. Iya ke? Ya. Jadi? Oh, ya. Eh? Eh? Dia makin, dia makin, dia makin. Aku merepas. Eh, celana wek, celana wek. Wah, tiga, wah, tiga, wah, tiga. Apa sih gedé? Wah, tiga. Tiga. Wah, iya. Tiga. Apa? Aduh, aduh, bukan. Ah, tiga. Pertama. Kakang ini. Ayo. Kakang, Mang. Ayo. Kakang, Mang. Eh. Lah. Wah, jadi mau saya. Indonesia, Indonesia. Jak, jak karuan, jak pengen nanti. Aduh, jak ketemu. Wah, aduh. Paman. Iya. Itu, gitu. Paman. Lebih jelas. Ah, ngawak. Boleh, boleh, boleh. Ya, ya, ya. Itu jawaban. Ucapan demengan, demengong, tetap bener, demengan, demengong, tetap jelas. Ya. Iya, iya. Oh, iya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Jangan ketawa, nanti paman lebih sing marah. Yakin nih, Kang, aku. Jawabannya nanti.